Gurupyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Learn chanting Sanskrit sloka with ease. The link for the previous parts is given in the description box. Today we will chant Sri Lalita Sahasranama Stotra. The Lalita Sahasranamam, 1000 names of Mother Goddesses Lalita, which are held sacred in Hinduism, particularly in Shaktiism, dispels fear and protects the practitioner from enemies. It bestows speech accomplishments leading to fame and recognition. Trayakshari Divya Gandhadya Sindura Tilakanchita Uma Shailendra Tanaya Gauri Gandharva Sevita Trayakshari Divya Gandhadya Sindura Tilakanchita Uma Shailendra Tanaya Gauri Gandharva Sevita Trakshari Divya Gandhadya Sindura Tilakanchita Uma Shailendra Tanaya Gauri Gandharva Sevita Vishwagarbha Swarnagarbha Varada Vagadishwari Dhyanagamya Parichedya Jnanada Jnana Vigraha Vishwagarbha Swarnagarbha Varada Vagadishwari Dhyanagamya Parichedya Jnanada Jnana Vigraha Vishwagarbha Swarnagarbha Varada Vagadishwari Dhyanagamya Parichedya Jnanada Jnana Vigraha Sarva Vedanta Samvedya Satya Nanda Swarupini Lopa Mudrachita Leela Klupta Brahmanda Mandala Sarva Vedanta Samvedya Satya Nanda Swarupini Lopa Mudrachita Leela Klupta Brahmanda Mandala Sarva Vedanta Samvedya Satyananda Swarupini Lopa Mudrachita Leela Klupta Brahmanda Mandala Adrushya Drushya Rahita Vignatri Veda Varjita Yogini Yogada Yogya Yoga Nanda Yugandhara Adrushya Drushya Rahita Vignatri Veda Varjita Yogini Yogada Yogya Yoga Nanda Yugandhara Adrushya Dushya Rahita Vignatri Vedavarjita Yogini Yogada Yogya Yogananda Yugandhara Ichha Shakti Jnana Shakti Kriya Shakti Swarupini Sarvadhara Supratishta Sadasadrupa Dharini Ichha Shakti Jnana Shakti Kriya Shakti Swarupini Sarvadhara Supratishta Sadasadrupa Dharini Ichha Shakti Jnana Shakti Kriya Shakti Swarupini Sarvadhara Supratishta Sadasadrupadharini Ashtamurti Raja Jaitri
लोकयात्रा विधायिनी एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता अष्टमूर्ति रजाजैत्री लोकयात्रा विधायिनी एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता अष्टमूर्तिरजाजैत्री लोकयात्रा विदायिनी एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता अन्नदा वसुधा रुद्धा ब्रह्मात्मैक स्वरूपिणी बृहती ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानंदा बलिप्रिया अन्नदा वसुधा रुद्धा ब्रह्मात्मैक स्वरूपिणी बृहती ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानंदा बलिप्रिया अन्नदा वसुधा रुद्धा ब्रह्मात्मैकस्वरूपिणी बृहती ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानंदा बलिप्रिया भाषारूपा बृहत्सेना भावाभाव विवर्जिता सुखा राध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः भाषारूपा बृहत्सेना भावाभाव विवर्जिता सुखा राध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः भाषारूपा बृहत्सेना भावाभावविवर्जिता सुखाराध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः राजराजेश्वरी राज्यदायिनी राज्यवल्लभा राजत्कृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राजराजेश्वरी राज्यदायिनी राज्यवल्लभा राजत्कृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राजराजेश्वरी राज्यदायिनी राज्यवल्लभा राजत्कृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरंग बलेश्वरी साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागर मेखला राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरंग बलेश्वरी साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागर मेखला राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरंगबलेश्वरी साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागरमेखला यदक्षर पदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद् भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देवी महेश्वरी नमोस्तुते विसर्गबिन्दु मात्राणि पदपादाक्षराणि च नूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व महेश्वरी अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्य भावेन
रक्ष रक्ष महेश्वरी। यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देवी महेश्वरी नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च नूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व महेश्वरी। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष महेश्वरी। Let's chant together Hare Krishna Mahamantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue. If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.